Aha, li banqê li min digerin. Ti mirovekî bi şansî ka tu were ez ana çi tînim serê wan. Alo, kerem ke. Alo, iyi günler. Gökhan Bey'le mi görüşüyorum? Erê erê ez im, kerem ke, kerem ke. Ay Kerem Bey değil, Gökhan Bey'i aramıştım. Erê erê xanimê ez im, min got kerem ke. Ay Gökhan Bey, güvenliğiniz açısından görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Lütfen Türkçe konuşunuz. Yani di vir de min tehdît dike. Bi şeref eynî û min perçe jî bikin min tirkî neaxivî. Kurdî kurdî. Efendim, anlayamadım. Eh, min got kerem ke kerem ke ez im. Alo, sesimi duyabiliyor musunuz? Erê xanimê dengê te xweş tê bipeyve bipeyve. Efendim, anlayamıyorum. Lütfen Türkçe konuşunuz. Na lê bi şeref eynî te bi ecî jî min xeber neda. Bi kurdî kurdî. Aa, efendim, siz Güneydoğulu vatandaşlarımız için çok uygun tekliflerimiz var. Ancak dilinizi bilmiyoruz. He, karê we dikeve ber me hûn zanin li me bigerin, dema dor hat hûn bi zimanê xwe diaxivin. Bi zimanê me, zimanê me xanimê. Aa, efendim, görüşmelerimize devam edebilmemiz için evet demeniz gerekiyor. He na wele min negot. Aa, Min ilk negot. kelime. Madem karê te ketiye ber bi zimanê me hîn bibe hîn Evet bike. siparişleriniz geldi. Evet, çok derinden bir evet aldım ancak kayıt altına alınabilmesi için tekrarlamanızı rica ediyorum. Cudî sû berxê bavê xwe, dengê xwe neke ha. Evet buyurun. Tekrar bir evet geldi ancak tekrar etmeniz gerekiyor. Net değildi çünkü. Ana ez biya bikujim ez di karê de nînim he. Cudî tu bi qurbana Cudî bibî ha. Dengê xwe neke. Evet ama siz Evet, çok çok netti. Evet tamam teşekkür ediyorum. Evetimizi kayıt altına aldık. Evet bırakıyorum. Gurur Yok nebêje. yeterli bu kadar. Nebêje, nebêje, nebêje. De hadi xanimê, oxir be, oxir be ji te re. Aa, Gökhan Bey anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum dilinizi. Lütfen Türkçe konuşun. Eyna bi şeref te hetanî serê sibê jî biaxivî min bersiv ne te neda te zimanê te. De hadi oxir be ji te re. Ji ber ku em zimanê hevdu nizanin em nikarin têkiliyeke rast deynin. Hûn wisa dibêjin ya ji ber wê yekê. De hadi hadi oxir be ji we. Kengê hûn ziman hîn bûn, Kurdî hîn bûn li me bigerin. Erê, dem xatirê te. Oxir be. Şîva te birxur be. Kevçiyê te qul be. De hadi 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 baş. Aa,